Di rapport di de mei u di hei sikoo u lantiman, hën na di bacheloropleiding voor bestuurskunde en overheidsmanagement, nöö di rapport naandë sö mei a kaba. De tëndë di rapport dë buta a di maw u di minister u Binnenlandse Zaken, masa Mike Noersalim. Di sëmbë di da di minister di rapport aki de kai misi Lilian Callender. Lilian Callender bi dë di fesiman u di kömisi di di minister bi seeka buta u du di lɔpisi wooko aki. Ku di mei u di rapport aki, nöö gaansë soni seeka u di opleiding aki sa bigi a 1 oktober di ta ko naandë sö, sö di minister tja ko a fesi. Wanlo pikipiki soni dë u seeka eti, sö kuma di suku u sëmbë di musu da dee sëmbë aki les, de kai ën goed gemotiveerde docenten. Ma söseei tu di minister tja ko a fesi taa di accreditatie, hën de kai taa de musu seeka soni u di opleiding aki musu dë erkend. Te i kumutu a di opleiding aki, di diploma di joo kisi, nöö i musu sa go a hibi wan kamian ku ën, nöö di pisi soni dë seei musu seeka a wan bunu fasi. Di minister u Binnenlandse Zaken taa a kë mei möiti taa te di opleiding aki o bigi a 1 oktober, nöö söseei tu di accreditatie fëën musu bigi wante. Di misi di bi dë fesiman u di kömisi, misi Lilian Callender, da tangi a hibi wan sëmbë di bi wooko a makandi a di kömisi. Söseei tu di minister ku dee sëmbë u di ministerie di bi da de advies a di lɔpisi wooko di de bi musu du. Di minister tja ko a fesi taa a wan u dee daka aki, nöö hën ku di kömisi o sindo makandi u luku di rapport aki möön finifini u seeka soni u di lɔpei wooko aki go möön fara. Di minister u Buitenlandse Zaken, misi Yildiz Polat Beckley, kisi wan hondo buku kumutu a di maw u di Chinese ambassadeur. Di buku aki, di president u China hën sikiifi ën. Di buku aki ta tja di nen u The Government of China 2. Dee buku aki, nöö di minister o paati ën da dee sëmbë dee dë a di Surinaams Diplomaten Instituut. Hën da di instituut teka dee sëmbë nango lei u du diplomaat wooko. Di minister tja ko a fesi taa a wai seei ku di steun di Saana ta kisi kumutu u di köndë de kai China. Möön hia steun eti o kumutu a China ko da Saana. Ma di pisi steun u nöunöu aki dë da di Surinaams Diplomaten Instituut. 20 u dee sëmbë dee ta kisi les a di SDI aki o kisi di okasi u go a China u go waka stage. De o go mei wan stage kuma fa u ta taki ën. De o dë wan liba longi a China u du di stage aki. A di stage dë de o go lei soni u di internationale wooko. Dee kostu u di stage aki, nöö di regering u China hën o paka hii dee soni aki. Baka di di minister kisi dee buku nëën maw, nöö a paati dee buku da hibi wan sëmbë di dë a di Surinaamse Diplomaten Instituut. A di buku aki de o leisi soni unfa di regering u China ta seeka soni u tja China go ku fesi. Unfa de ta du ku dee internationaal beleid, ku di pisi u di ekonomi u de, ku hii otooto soni eti di di regering u China ta du u tja di köndë go ku fesi. Mi o dë bezig nöunöu ta behandel i begroting. I begroting, hën de kai seei sabi, fii biya wan köndë i abi möni fanöudu. Èn di möni naandë, hën dë a wan begroting u i köndë, èn hii ministerie abi ën aparte begroting. Èn a gaanlanti kuutu oso aki, DNA, kuma fa u sabi ën. Nöö aki dee assembleeleden, dee DNA-leden, dee sëmbë stem buta taa luku i begroting u gaanlanti de tja ko aki, u ta luku ee de buta möni tika teka u kë taki taa soni musu seeka bunu, of andi de du ku dee möni di u bi buta da de a i begroting di bi pasa ala, u ta proberi u ta vergelijk dee verschillende begrotingen, soso u i wooko di gaanlanti musu du sa waka bunu, u dee sëmbë fu u abi ën pikinso möön bunu. Dee begroting ta kumutu vanuit dee ministerie, hën de kai a dee ministerie di begroting ta bereid voor. Èn hii wan jaa a oktober of eind september, nöö i president u i köndë ta ko dien di begroting in a DNA. Nöö baka di dë nöö dee DNA-leden nan go bestudeer i begroting fuu toon a koo ku gaanlanti aku, fuu toon a koo ku dee ministers fuu ko debatteer over i kenki pakisei over i begroting. Ma dee ministerie hën ta bereid i begroting voor mada ku a DNA. Hën naa dë sö taki taa behalve DNA, i abi RR tu, i abi DR, baka di dë nöö i o kisi DNA. U sabi taa te i nan go stem nöö i ta stem da RR ku DNA. Nöö dee RR, de ta abi hii jaa de ta hoorzitting. Nöö a dee hoorzitting dë dee sëmbë u dee verschillende buurti nan go kenki pakisei ku dee RR sëmbë, nöö de nan go piki de anda dee sondee de kë u lanti du da de a dee buurti u de, a dee kamian u de teka de ta dë. Nöö dee ressortraadsleden ta mbei wan ressortplan op, i ressortplan dë nan go a dee DR, a dee districtsraadsleden, dee districtsraadsleden dë ta stuur ën door go a i ministerie u RO di ta bespreek ën ku dee woto vakministeries, ku dee woto collega fëën, waardoor dee soni u dee samen, u burger, u dee sëmbë dee ta libi a dee verschillende buurti, ressort seei ta ko a i begroting tu. Ma behalve di dë nöö i köndë seei, dee sabiman u di köndë seei ta tja u dee sondii ko buta a di begroting dendu, di de si taki taa a di begroting dendu, di de si taki taa sa du, sa bunu da i köndë. Hën na te i begroting keur goed, inderdaad, hën na ee wa keur i begroting goed, i gaanlanti a sa wooko, regering a sa wooko. Dus nöö u dë bezig nöunöu tide, eigenlijk tide da i lasti daka u di begroting fu 2018. Hën da te u kaba u kenki pakisei ku u seei, da di buta hii soni a wataa pasi taki taa ai, ku di sa u stampu buta aki, u sa feni u seei nëën, nöö u o stem ja. Nöö te u stem kaba, hën de ka u da gaanlanti toestemming u sa wooko ku i möni di da a pampia dë. Hën da a dë belangrijk taki taa ju kuma Saananma, taa te i begroting ta behandel, i ta luku i begrotingsbehandeling. Want son leisi nöö ee i kë wan sondii, of wan DNA-lid taki wan sondii, wan ministerie buta wan sondii, nöö ju kuma burger, ju kuma sëmbë i köndë, nöö i sa benader wan DNA-lid taki taa luku, sö wan sondii, sö wan sondii, sö wan probleem u ta ondervind ku i sondii di de taki a gaan kuutu wosu aki. Na sö a dë, ma sö, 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 sö a dë, a o waki. Nöö i ta lever wan bijdrage tu a i debat, a i discussie, a i kuutu di u dë a gaanlanti kuutu wosu aki, want fanafa dee sëmbë dee dë ala de stem buta u aki fuu fanda de. Di ministerie Openbare Werken, Transport en Communicatie, OWTNC, seti wan comité de kai ën wan taskforce di musu luku taa soni ta waka bunu a di pisi u di milieu fu hën de kai taa di pisi wata teka u ta dë, fa a musu dë limbolimbo, ma sö seei tu de musu luku soni u di bouwwet. Hën de kai taa unfa i ta mei i wosu, ee i ta mei wan skotu, ee na sö i ta saka kokro, ee i ta du ën bunu. Dee sëmbë di dë a di comité aki, te dee kaagi naandë ko dou a de, nöö de musu tei ën wooko a wan leti fasi. A di comité aki, nöö i abi sëmbë u di milieupolitie, bouwpolitie, ku sö seei tu sikowtu seei dë a dendu tu. Di comité aki musu sörögu taa te dee kaagi ko dou a de, de musu tei dee kaagi naandë, nöö de tja lusu ko a dee soni naandë hesihesi. Dee kaagi dee ta ko a di së u milieu, hën de kai taa dee sëmbë dee ta nasi di pisi wata teka de ta dë, de ta nasi di köndë, nöö dee milieupolitie o go seeka soni u di pisi dë. Ee de fankui á kë jei, nöö de o da i sitaafu. Dee sëmbë dee ta pasa di bouwwet, hën de kai taa i ta mei wan wosu fii, i ta mei wan skotu fii, ee na sö i ta saka kokro, ee na sö i ta bouw wan oto soni, ma ja ta hoi seei a di weti u gaanlanti dee a buta a di së u bouw soni, nöö dee bouwpolitie o ko seeka soni u di pisi dë. Ee de fankui á kë jei, nöö de o da i sitaafu. A fosu ten, nöö te i bi pasa dee buka u gaanlanti a di pisi u milieu ku bouwwet, nöö sitaafu ná bi dë a di pisi dë. Ma fanafu di de buta di comité aki, di taskforce aki, nöö soni tooka a di pisi dë. Ee i pasa di bouwwet, ee na sö i ta nasi di kamian tumisi, nöö gaanlanti o ko fankui, te ja kë jei, nöö i o kisi sitaafu. Di komite aki, u kai ën di taskforce aki, a ta wooko leti a di minister u OW basu. Hën de kai taa hibiwan frantwowtu de nango a di minister u OW. Gaanlanti ta begi hibiwan sëmbë a di köndë aki taa ee i si wan sëmbë ta nasi di köndë poi, ee naso wan sëmbë ta bou wan soni fi ën, a ta hoi ën a di wëti u gaanlanti, nöö i musu mei kontakt ku gaanlanti, be gaanlanti ko luku di pisi soni naandë u tja wan lusu ko nëën.